Esta es la lavadora para pistolas con disolvente. Esta es la lavadora para pistolas al agua. Para usarla habría que conectar la toma de aire comprimido por aquí. Este es el regulador de aire comprimido. Por aquí detrás está el manómetro. Y luego, una vez enchufado el aire, se tiene que abrir la llave de paso. La tapa, al abrirla hay que tener cuidado para que no salte el disolvente. Al abrirla lentamente se para sola. Aquí dentro están estos pitorros por donde sale el disolvente a presión. Y aquí se debe colocar la pistola. Lo primero es quitar el depósito y limpiar la pistola lo máximo posible con papel. El depósito se colocaría en un pitorro de estos. Luego la pistola se colocaría por la entrada de la pintura aquí en este pitorro y con el gatillo accionado para que circule el disolvente por dentro. Y se dejarían el resto de piezas que se quieran limpiar aquí.